Hai teman-teman, selamat datang di channel aku. Nama aku Aira. Selamat menonton. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Dede. Ada apa? Aira. Terus Dede mau bikin skripsi dari dari kertas. kertas. Dede udah bikin apa? Skripsinya Bikin es krim sama sama gambar kata-kata. katata. Dalamnya apa itu? Tisu. Tisu. Coba liatin. Sekarang itu terbalik. Sekarang Dede mau bikin apa? Bikin lagi Gambar apa? gambar yang beda. Gambar yang beda. Yuk. Ayo. Pertama-tama kita siapin kertas Terus sama spidol. Kita lipat jadi dua dulu. Kita gambar. guntingnya kebersanain dulu. Gambar apa ya kira-kira? Kita semua aja. Itu tangannya nggak diisiin otak. Nggak usah. Aku pengen bikin jam berapa ya? No. Kan Apa? jam 4. Oh, jam 4. Guys, udah selesai. Nah, sekarang isi yang pak tisunya. Terus ditutup pakai elastik.